ime. Omoroberi okobwatia nigo obekirwe igoro ye. Kikio! Chisegi nechio chire bochondo. Esegi. Ai, Osinto bochondo, kikio. osinto bochondo, Ati amari aise. osinto bochondo, Amari ochondo. osinto bochondo, eh. Ochondo agakwatara bagaki. Ochondo agasiratara bagaki. Aye chisegi bochondo, bitina bochondo. Uncle, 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 uncle. Basubati bochondo. Teba bono nyaituga. Ebisie. Ke, tata ng'aki mokwara iga. Bono mbono nakorire efavour kobakwani. Teba ng'o bono. Mbuya. Mm, amwache mwabua morarete. Mm. Korora chitangi chiria chiabochogete. Ase ki? Gaki iso okorora achiete agakwa akenda na amache onsi. Aye ore ase okorenda emechie y'abanto. Iga eringo buna Bono morabogete kwenda gaki. roche mbobe. Okay, tinakana rende mbuya lakini ng'aki morabogete iga tata gaki. E- Ebi nabio ote- orendete chinchera chi'abanto otabwati nonya time okobrasheria amaino mwao. Obokong'u mobwate. Ai! Pe pe pe. Mhm. Iga tai buya. Mwatema goaka nonya ekiabuso rende. Inki lakini gekoria omonto oyo? Oyo nomonto bosa, motigane tiga twende roche. Abaraki ntango naro ababori. Seino aria yaba Vietnam. Inki amineti? Inki eke omineti gokwana? Wa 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 ngachibueta iga nkarora omoro irr, pa nkaba chikobutora ebigoti gingotira Gose nase rikori eng'encho okonya goeta amakori Otare okonya goakania abanto. gokoinyumera na okobutora. Makori ago ikang'ete ekiagera ng'waroseretigwe gose intwe togocha twetoka. Intwe ntomaete eminto ntobwate chisegi ee nchire ororo lakini inchi inchi toriga konya gotobwatia amang'ana gocha minto. Aba lakini ntaete mbakonyane, mwaigure? Nyaituga na Ebisibo, mwaigure? Ntaete mbakonye. Buna aye. Ntaete mbamente ebirwanero gari kabisa, mm? Moroche? Hello. Eh? Eh, si mimi iko fika. Eh, mahali wewe iko niambia mimi, mimi iko fika. Wewe iko wapi? Eh. Twaendire gaki tiga gochi bono gotegerera amang'ana. Koratiga nkobakonya ande ki aye? Motigaete arore ase bwarugire. Rora bono buna mosumbogete. Intwe totigana ango. Yaani morabogete ah! Tobuna komokorera chingaki. Nimaete moche moirane, moche moirane korigia obokonyi aye. Ntogocha pi. Kanya goeta arore ase bwaterete. Arenda gochia omoroche amache mwesabusa. Mm. Pe. Ah. Yaani nkonye abanto. Ah. Gochia. Mwatete bokonyi. Oyo naro ngochia gosinderia amato ayio, isi abakonya koyaruta, kiaba naoni, chiabarire zaidi. Ya mokoti. Ah, naki endugu? Ewa. Asa aye otanywa gento eke keroro naki agenderete gokunga iga? Ebirengererio biang'itire ya. Buna atakanda aka agento aka iga nkakore, ng'iche mwaga aria nkorore twende Yaya, koratiga. tochake tokore aganto karia twachagete. Aka bono togocha goga- gokagenderera juu Birande kiabo. ndoche ng'a neba tokona kominyokia mosomi mama mbwango iga toramotindeke. Nachire kobera isiko aria mwane namorigereirie enchera are, agokora egasi buna omonto otugutire yaani tabwati tabwati kende agokora ase obogima obo in fact. Kwani riria tachiete nyagitari? Nachiete nyagitari lakini nabo okora ng'a ebirenge nabwate ekerengererio gete ime yaye gemochandete. Oo ebirengererio. Lakini nkere omonkwano oyo nere ogo, omanyete nere otoete esese. Bono enataete tokore iga. Eredio yane egento nyianchete, nabo mbwenerete nyebeke nonye na egetambaa, egontebia ebinto ebinge. Abare abanto bakaga ng'aki, ng'a eredio yane na enkoro. Enkoro na amang'ana onsi na amakoro. Yaani egento ekero bagokwana ng'a ng'a egento na egekoro, na amang'ana onsi nakorwa. Eredio eye nengiya. Nonya namang'ana aria ng'a bono emioro eria twaagete esabu ya okomominyokia, toratiga nataka toche toende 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 bori toende tokwane na mama, gose na gose toraigwe ekerengererio kiaye. Omanyete nabo toragenderere iga, tonyore naende mama gakobwatia tata, naende bono nere toroche iga omochie oyo. Neba ng'a naki, neba mosomi obeire buna abeire, mosomi aye aye aro ntonyare ninyarengereti sana buna inche tindi korara bogakia. Eh nkorara mbwate ebirengererio mpaka nachakire korea ase eng'encho ya ebirengererio bia mosomi. Abe endugu ngocha ore gwatema gontebia ebinto gete buya lakini ase naro ogocha kwaregesa enkori, lakini tiga torakora buna gwateba. Mama, obogima bwa mama bono iga saa hii nabo ndigerereti. Gekogera nachire gotema korora korigereria gose mosomi narengereria igoro ya obogima bwa mama, ere ariangereretie amang'ana ya abasubati na enchera akoria amari a tata. Omwaka mose ero gwesibera borere ensimi nabo kwamanya ng'a togocha konyora narakoretera ekerogo narakoretera ekerogo tiga nkoretere ekerogo Ebi nabio ebinto bire obongo bwaye ime. Ere tarengerereti ng'a mama nare ororo otakeire. Abwo abwo gwakwanire buya, omanye naki nagotebia nataka nkore aa tomochiere direct. Bono, Aa, ogocha gokora mambia, naende ogitiranie ase aria maate aria ase nagotebetie ongitere maate aria. Ya bono timi ekero ekero omotienyi oerire kingonyora oboria bwane bobere korwa esukuru aria, ngonsaba ore amisini, kingogotebia ongitere kwanga. Bono, nimaete ebinto okoria na ebinge, ogocha okeyie ebinto ebi, naye nkogera ore mama akwe. Natiga. Gwatiga ase aikore chiang'oba chioka. Wewe nani? Ni mimi na mimi. Eh, jamaa. Uko na kari? Fungua mlango wewe jamaa. Nini mbaya? Kuna maswali mengi aje. Uko na kari? Kadi ya nini? Gari ya, ya kuendesha yako kuja huku ndani. Mochindo cho muyoro sio Msangio. Mogisangi. Yote muyoro sio muyoro. Abaisi baja bakore kwenda kare kare kanya kare buna erinda yani baje okwebuna Nabo agusi batete yani kanye. ngenje Eh. ng'aki bono gwateba kori moino Ai mwino mbuyere. Eh ani lero twero ni tatu sama tukaya onsi pia ani swanya korana. Mbuyande. Nembu baete gwe omogaka nabo onsireretie na inche nongoteba yani ng'omane ng'ana yani nebire yani ng'ana ero chingi chinkwani chingiya chingiya chioka. Oo. Chinkwana. Bono egento kero omaete mbura eretio riri twarenge riri omopira ore gwaka Eh. riri nimaete ng'a ntochete tokore Mupira? Eh, No mupira. riri- abaisi baka- bakabangu chigori Pana mchezo. bakabangu chigori Eh. Eh, naki Lakini bono- rende- naki lakini rende- buna kobangusa buna kobangusa ng'a eredio ene engiya ekoreta amang'ana tata Na eretio omanyete nere ebwate ebitina, nere ebwate omorembe, nere ebwate emepira eyio ase mura agoteri, ase abagaka bakominyoka, na egento eke nakio ebwate onye tobwati rende igo nkomanya ore aye isiko. Rero buna ebinto bichenchetie aa Eh. eredio Eredio nere- tata nere ekongambi mpaka Nere nore nere okwo nere okwonsi. Omoisigete nanyorete igoro nero ang'ainete Nyasae Bono, ndete naye omanyete omokogoti, naye omokogoti, tokoenda aria, okeyie ebinto ebi okoria, naende naye obwenerete komanya mama naki akorara naki akoboka. Igo omweri bwa omotienyi ocho, eh toraende aye, tomanye korora, igo omosomi ntori komochierera. Mosomi karatiga amang'ana amosomi rero pi, toragenda, too torarora mama kwanza. Igo ndatige korwa? Ee aye toragende obeke omoro nyomba, tomo toragamba aye toragende togambe na mama kwanza. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Peak Uniforms and Sports Center nigo bakorosia na koonia chianga buna chi t-shirt, chia round neck, collar t-shirts, chisweta, chishati chi'emekono emieng'e ne chi'emekono emetambe, ebitambaa bi'okwarwa borere na ebi'ogotuba omoito, chitrack suit, chipajama chi'okorarera, emepira y'enkoyo neria ya netball, chisogisi, chijasi, Chitai chie chisukuru ao ao. Naboigo ngokora bare embroidery, korosia bare chisweta, naboigo kobeka amariko ase chianga, gose labeling. Nigo bagotoka ase amagacho a Baraka Building, ime y'omochie o Kisii, eyio ere ang'e ne supermarket ya Shivling. Gose omoakere esimi Ruth ase enamba enoti isano na ibere, ibere enoti, isato kianda, isano na isato isato. Isano nemo enoti, Peak Uniforms and Sports Centre, eduka eyemo ase okonyora chiuniforms chionsi na ebinto bi'ogokorera chigosori. Wima Electricals and Electronics nabaonia b'ebinto bi'okoigokia esitima na electronics chi'ogotumeka nyomba buna chi TV set, chidecoder, chihoofer, chibirika chi'okoberia amache, DVD players, chimashini chi'okogingera, ebirobu bi'estima bie chiaina ao ao, power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chi'okobaseria chianga, chi-insulator switches, chitester chi'estima, chimeter boxes, nebinde ebinge. Nigo bare ime y'omochie o Kisii ase enyomba ya Gusii Plaza, eroom number G2. Nabo okobakera esimi ase enamba enoti isano na ibere, eyemo isano, enoti mara kabere, kianda isano na isato, ibere isano na ibere, gose enoti isano na ibere, eyemo isano na isato, isano na emo enoti isano na ibere inye, isano na emo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Mulikuwa mnaendako wapi bwana? Jamaa, nataka kuona mkubwa. Mkubwa wa nini? Pia mimi ni mkubwa kwa keti ndugu yangu. Jamaa, mkubwa amekuandikisha kazi hapa. Uko na gari? Gari ya kufanyia nini? Ya kuingia yako naenda. Imeandikwa wapi? Wacha kunijibu vibaya, unajua utarudi. Jamaa, Nina nimeajiriwa kwa hii keti. Ni kama unanisahau. Nimeajiriwa kwa hii keti ku, ku, kuchunga mali. Kama unanisahau, si ndio? Umekuja kuiba. Huyu si hii sura sijui. Mimi na mimi kwani tudonjo yetu sida mkubwa. Ndonjo hiyo kitu gani bwana? Jamaa, hebu toka, nataka kupita niingie Acha kuniua bwana, wewe enda bwana. Kwanza ndoche babusieri bisieri barure roche baretire amache yabeire buya tochi toumerana na barabwo aria tokwanerani na barabwo. Ndoche mwarure roche naki ogocha kogechiri twagenda twataka toragamba amang'ana gete na mama aria twagenda tora torasanga twensi Nere ogotebia onsi. Omwana omuyere. Ng'aki okona korigereria Tigondo chinga gwachenchire. Ng'aki okona korigereria ebinto igo Yabe eh kwarosirie omochie oberete Abe egento ngwanchete okorora bobe okorora buya tobwati ndigitani. Naende ndigitani otwarire kono oyo mwana ominto gaki. Aya, gochi bono nosaba ng'a binakoba buya. Buna bono abaise bagocha gocha Krismasi, bagocha mbore iga aria omoisia abwate na eria engendo. Engendo. Ngocha gocha bare. nabo Bono gose bagocha. nabo ogocha gocha iga okonyora tokoragera komo iga mogisangia. Gaki muna yaani bono muna ndaiche naende nkabakwomana ng'a yagenda gochia morigie ase agenda. Inki bono bakona gokorigeria bono? Yaani engaki eyio tigetakeire ng'a naye bagotebia yaani omogaka nki tokoria gwateba ng'a reta gento gete. Bwana mimi siwezi fungu Nitapigia mkubwa wako simu utatolewa kazi. Bembeleza mimi ndio ingie. Mimi. Nakujua. Mimi, Mimi sura sijui. Kwanza hii ni bomu mko nayo? Hapana, Hebu mimi iko kuja hebu kwanza ni acha nikuweka mzungu hapa. Aiwo. Yaani msomi ameweka Mimi iko kuja kazi. Ei, kijana, heshima. Bwana. Umebeba bunduki bwana? Hapana bunduki. Msomi anafaa afanye kitu. Hii iko key ya gari. Umebeba ufunguo ya kufungia maisha yako. Usiibiwe maisha. Hii hii iko ya gari yangu hii. Ndugu yangu, umebeba ufunguo usifungiwe maisha. Mimi iko gari. Hii ni kitu gani umebeba bwana? Hii hii sasa, hii ni yangu. Hii Sasa ingia. Sasa mnaweza ingia. Sasa, sasa ingia. Sasa Yaani, ni mnaenda. kama unachukua rushwa hapa kwa gate. No, sasa mnaenda, mnakonga hivi straight. Mnaenda hivi. Hebu rudisha hiyo pesa No, sasa mnaweza ingia ndugu yangu. Ingia tutaongea mkirudi. Na wewe nakujua wewe sijui ulikuwa unaitwa wako nani. Mimi ni Edmond. Very good. Sasa wewe- Wewe hapana jua mimi na wewe Sasa iko chukua sasa pesa iko yangu. mimi jua wewe ingi yako tu hivi straight mkonge kona. Mnyonge hiyo kona ya nyumba mtaona hapo mkubwa. Ako ndani. Na Ako pesa ndani. yangu mimi. Hebu rudisha hiyo pesa kwanza. Pesa bwana sisi mumeonga askari enda kwanza mtarudi. Sasa wewe iko askari. Bwana wewe. ingia yako ndani ama nifunge gate. Mna ni nini nasumbua nini? Ingia bwana. Unajua unatolewa kazi kesho. Haina shida ndugu yangu. Mi Sasa kitu wewe iko kubwa- sumbua mimi na mimi iko kuja Kitu kazi. kubwa siwezi choka kukula bwana. Ingia yako ndani pole pole. Hii keti ni mimi nimesimamia bwana. Iko sumbua Hamuwezi sisi. hamuwezi niletea hapa kwanza kwanza. Kuja na huko. No. Ufunge keti yangu. Mama. Mama. Noro omochie oyo bori. Wakira. Eh. Kinyume korabu yani bagaka bande yani nabo twakinetega yani naire chisegi chiagete ninge rogora nga okoyo mumuro mindo rogora mumuro mino wochondo wochondo ingikiao yomana ingikiabo ngatayo ta yani yomana aratiga ebi nagambire oro narosire nagambire narosire njikogamba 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 nagamba naruo natiga abana bari bakongamba ng'a inche kemani nayo yani liororo basigete lakini tukaba matanga nayo ng'a ninche kemanyi maete abagaka abana bachaka gotochaya rero abagaka oroche batatoigweabana muna abagochondo bacha bakaba bube bakaba bube bono omwana oyo mwabo ndoche bakominyokia oyo korwa mosomi na omwana omuya eh, nore kare omonene gaki oroche ng'onye ndiria abaire enibe eye iga kanga tibarieti bakorire kwanza anga barire bakorire wende gutenera ganga muno omonto obarendera ochibo naende okora ng'a oyo okarake na oyo okora ng'a na omwalimu otatiga nere bagochi bamobua ebirengere bono bwesareria ng'a bono bamobua bamobeka ase bakomobeka igo yani bwancha yabo tibagwancha ntokeria muse bagwancha ya musomo nja amang'ana anga munaria inche tintake tinyikwete nkire omwana nkinde nkire omwana nyenanyora kinde ndibuya igo ndibuya amatuko nare ngocha kogoteba gwacha lakini togocha otanchigeti chaya bono torochi yani omaikaga iga obote bwandi yani ng'a tigandere omwana ominto Eh. Ninche ngichabu maate lakini bono chinto mbimbwatete ake. Bwana Muso. Nkobwakana kasi. Eh. Ah, Edmond. Yes. Habari. Mzuri sana. Eh. Eh. Sasa mi pia nimekutembelea Mm. mm, kuhusu ile jambo nikwambia nitakutafutia vile uliniambia kuwa na shida na mfanyikazi. Ah, sasa si tungeingia kwa nyumba tuongelee. Hapana, hapana, hata ni kitu ingine kidogo, ni tunamaliza tu hapa. Oh, okay, okay. Eh, sasa nimemleta. Oh. Niambie sasa. Mimi iko jina langu Ondiso. Ondiso Nyadundo Mungu Mbokote. Eh, eh, hiyo ya kwanza tu inatosha. Sasa kwenu ni wapi? Mm. Kwenu iko kule chini. Mimi iko toka mbali. Oh, sasa labda Edmond niambie. Sababu unajua mimi So bwana Musomi, vile uliniambia unataka mtu anaweza pika, anaweza fanya na upishi. Sasa nikipatana na Ondiso nikamleta kwako kama anaweza kusaidia moja mbili. Na Sasa kama Sasa hiyo. umewahi pika mahali popote? Eh. Mimi iko pika waru, rabuon, nyoyo, vitu yote. Sasa sasa unajua ninaheshimu Edmond sana. Kisa hizo vitu si unajua sisi hapa kwetu hizo vitu hatu hizo hatupiki. Sasa sijui tutafanya. Hata Unajua Edmond hapa kuona omena. hapa kwetu. Sasa kitu kama omena unajua ni, ni sijui sijui mke wangu kama atakubali kupikiwa peno. Sababu si unajua wanawake wanataka wa wapike siku peke hizi. yao. Eh. Mama naki kwabokire abo okaba buya borika buna ngoroche ore omo buna oreika borika okaba buya Abonde buya. Mm. Mbona bururi bwochare. Maete nagopimire sana koru koru buna gereza okwagusa isikari Nagopimire natwarire ebirengererio sana. Naki riria gwachete okaegwa amariogo naki oigwete? Mariogo tinyoreti gose nare kogora buya igo, narekeretwe ayande. Bono omae ase eng'encho okwegerera omwana ogo mosomi, naende nere omaete obwate chibesa buya kabisa. Tari ng'a obwate chibesa, mpaka inwe mobwate chibesa. Kai nkorwa chibesa mama buna. Roche moraimoka montugutane montebie mosima oino obwate chibesa, mosomi ere ng'ai akorusia. Muna bono na oroche buna twagambire iga gento getaiyo ngokoa bono onye ngwanchigete. Eh, baba naende nachenjia nachenjia amachiko bwana. Egento buna okonywa amache, eh, nkonywa rimo rituko naende nusu egekombe. Esababu, monto taiyo rero okondetera amache mbore inche ntigarete nka. Nabo ndoche ng'a mbuya ntigarete ebinto mbuya bire lakini inche bwegande nka. Basi, egento buna bono, egento buna kona koragera boire, anga bono nkwanyora endagera orie, lakini bono mbegete ng'a nkoragera marogoba chinsa inye. Chia botuko. Amari aya tata onsi pi asiekerete mbura nere bweka okoria ona gosokia na abakungu iga aria ona koria abakungu baye iga. Mwensi mwabageretwe amari, otatiga rende nainwe mwanyatumegete bobe, mosome neria agache. Yaya, mari titwaetwe. Ekero tata akwete iga nyuma atarakwa iga atebete ng'a kera omonto ache abagerwe amari aye. Chibe obobesa boria atoete bokeigo bokeigo riria atoete agatoa agatotebia ng'a karachakere akarachakere abwo nabwo nabwo naro amari okoroka. Naende borimo obw'ogotongora bwarenge. Okogotintegerere. Akwegerera mosomi. Torochi nonya naye? Tagete bisieri nkobori, otinde asoke asoke, boka naki oraire, oroche naki nkoba. Mama tiga gokinia esukari. Mpaka nkinie esukari baba nyaito gose mpaka nkinie esukari, esukari mpaka Nari nkinie. tagosumbua mama. Yaya, mama, mama bono iga etotete tomokonye, lakini ere bweka omonyene iga akwegerera Yaya, omoteberi. yaya, nonya naye mogati one. Aye, okoba are omotangi one nigo okonya komwegerera. Gose bono, gose bono motobwateranete mama totamanyeti. Nang'o? Kikio! Chisegi nechiaki chire bwochondo. Esegi! Ai! Osinto bochondo. Kikio! Osinto bochondo. Atia amari aise. Osinto bochondo. Amari ochondo. Osinto bochondo eh. Ochondo agakwatara bagaki. Ochondo agasiratara bagaki. Aye chisegi bochondo. Bitina bochondo.